Ang te waisa sana ni musungo sini kepal kaham no nengo video no nai tongo hangkai nini bo kepal kaham no hangka ani o kok no khanawi baksa baksa sawi mano ani langmo problem si kabangma bahai ke kepal kaham ngai rang pusa aji sini aji wise rang pusa pusokya ani kepal hamya se ani sawi mano ani langmo problem kabangma ani laibo problem kabangma bahai ke ani kepal kaham nai sungai mano ege sana musungai mano pia bang hai pano sanai sini kepal kaham no ini bo kepal kaham no kaham ke kutu ke wan sugi nai hangkai sini life ni problem rok no 50% hai ke ba 50 থেকে 60% problem sini life ni problem rok no sungno sanam sini musung maro bai sini kaham na musung ma nai thok na musung ma uje kuso kotor na musung maro bai sungno sanam jepur sini musung maro no khaiklai nai apur sini problem rok khaiklai jagai thangnai amo kuboi ko hangkai sini problem rok no nasiga karai sangsar ni problem rok no kisa nahari nai ko sung busi manai o sangsar gana me busuk se jangjal kabangma busuk se dukhu kosto kabangma borok ni tonga nok krei kabangma borok ni chana mai krei kabangma borok ni sak kaham krei kabangma borok ni yakungyak kaham krei kabangma borok ni mokol krei o naithok sangsar no nungna phan nugui manya hingke aba hai problem rok no nahari sini problem bai sulai nai hangke sini problem busuk se chikon hingke aba hai kotor problem sini langmo mungsa krei hingke sing tabu wan sugi nai hangke saimano sini problem rok busuk se chikon haibano sini o chikon problem rok no sing belai torjak laiei sing belai ni dukhu nangjak laio belai no kha khamjak laio tei saksang no kepal ka hamya hinui bo sing wansugui nalaio abo hai wansukmani bagui sing sini langmo kwbangma problem rok bo sing tohaio sing sini problem rok no sing swnamo jebro sing saksang no kepal hamya hinui wansugo saksang no dukhu kosto hinui wansugo hangkai sini nukhungo walai suglai bulai toglai kok banglai mani bo sing nukjago tei sini society hai ko sini somajo bo sing nukjago seglai mani bulai mani walai mani podre pod jongjal podre pod abo hai dukhu kosto abo hai jongjal abo hai problem rok no sini somajo singno swnamo kaisa example hai ko ba phunung mari no sing naina thanga hangke politics rogo election rong lai hangke busuk se bulai busuk se walai phiaba walai mani bagui bulai mani bagui sing tamle mannai sing jidui ba tamu mannai sing hariui ba tamu mannai eba khaba tamu kmanai mungsa mana krei mungsa bo kmana krei hingke sing tabuk saksang no kepal kaham ni wansuktai tangai hinmale sini thani je nangmani bebak tongo phiaba sing tebo nayo tebo mana musungo sing saksang no kepal kaham ni wansugui mano sini thani jodi no nok kaham tongui tong hangkai sing saksang no kepal kaham ni wansugui mano sini thani tomung no mai tulu chadrok phano mai tongkha sing saksang no kepal kaham ni wansugui mano sing o naithok sangsar no mokol bai nugui tongkhai sing saksang no kepal kaham ni wansugui mano sruk ke nobar sibui sini sago nangphaikhe sing abono feel khaikhe hangkhe busuk se khaksang sing tui sao tui yorjak mano tui kangkhe tui nungjaknai mano kuwa khurkhe tui yor tui muk tui sing mano sing saksang no kepal kaham ni wansugui mano abo haike sing saksang no kepal kaham ni wansuk hangkhe sini langmani problem
50% take 60% problem haino kamawi thangbai nai jefuru sung saksono kopal kahamya kopal hamya hani wansukong ke sini bukhau dukho kosto mangno tongnai jefuru sini bukhau dukho kosto ongui tongo hongkai no sung sini langmano sung sini saksono tebo kosto ro